Oh, netum mane non along pilo Swanirbhar Nari pu la scheme apor he field duty dambom. Anke ta netum mane la field duty kedam apor ahut la media atum vangsi mane KSA media atum vangsi office along visit lo. Mat ladak vangsi theklonglo je staff netum ave, okol la peon si dochot. Mat lasi netum aphan kematha mane la duty klemkle, ene sorkar a dorma si chobom si kematha. Anke ta ahok pen ke lason kalilo, netum ke field dambom, netum la Swanirbhar Nari pu la Rongkhang block as pura mane verification aphan 3000 above do weavers. La re-verification aphansi netum hodai ta field duty dambom. Lahut si nangkori lok mat netum aphan ke mane duty klemkle pusi nangkinko. Anke netum olhai order kagos ta do, office pen nang director office pen kipi order ta do, lahai duty apot. Lahai do tangto, do tangke aphi ta mane pilo netum aphan mane news along ke mane duty klemkle pusi nangphuronglo abostu abang ke. Ena ahok pen ke netum duty klembom non ta. Lahai si, laphan si netum la press meet pini pini kekorilo, la clarification aphansi. Nanglitum ladak staff bang ansi do? Netum ladak staff ene ke bangpho do nai, anke la bangpho pen ke non ke inut abang ke retire lo, inut abang ke transfer lo, mat bang kethom et lo. Lasi staff ta kom he. Anke lasi office functioning aphan ta asap siksa khoi ti lalo. Staff kom hek pen. Lasi staff duty ako netum aphan pite asapso office kesoli aphan ta mesenpo he. Lalo, lasi kechengrilo. Nangli men lapen nangli kopi arpu si dak klem-ikbom la pachini tha. Ne men ke Pratibha Kropi, ne ladak Handloom and Textile Satgaon WS unit along, pina inspector of post alongsi do.